Tu siab li tab has tias cas ntaub los, muab qhov ntaub nyob zoo os. Qhov ntaub ntsuab. Cov seem thiab 103. Cov ib hom. Tus ntsuab ntsuab yog qhov no ko. Nyob zoo na, xav khaub ncaws na. Yog qhov ko. Cov seem ne. Cov tsis tau ua twb tu siab tshaj. Kav liam lawm, yus mob yus thiaj paub xwb os, tsis yog luag mob los tsis paub. Ua cov neeb no yog tus txiv hlub hlub xwb os. Tus txiv hlub hlub es lawv yeej tiam tiam tau xwb. Tus mas ntshe tau nyiaj teeb neeb tuab ntawm xwb mas ntshe nyob xwb. Quaj ntev kuv tsis pab tsis tiag lus zoo ntsis. Nyob zoo Nkauj Mim. Ntxib zoo siab dab tsi no hu kuv tuaj luaj ne, tsis paub tias kuv tseem nyob laij no. Tsis thim no los hais yam ntaub miv tshiab. Tab no los hais os. Tsis yog kuv hais, lawv hais kuv qhov. Cov tshwm tshiab no tsis thim no na lawv hais. Koj lub tsho. Dab tsho no tuaj na. Ho tes coj leej twg yuav mus. Xav na. Koj muag ib cev li cas? Ib pliag mas teb koj nyob tau qhov message na. Kuv xaws tau ib co khaub ncaws zoo zoo nkauj them na. Kuv mus sim rau nej seb ib teg na. Muab maiv tas txaj ko kuj leej twg los lawm ces txhob xav tawm na. Kuv mus sim kuv cov khaub ncaws zoo nkauj rau nej seb na. Cov Hmoob Thaib ntawd tias ib yam rau nyiaj Nyab Laj rau nyiaj Thaib rau cas kuv tias nyiaj Thaib kuv tsis paub. Kuv sim kuv cov khaub ncaws rau nej seb ib teg na. Los lawm txhob tawm, txhob maj tawm os, kuv thiaj li sim rau nej seb seb. Nyiam ces pab yuav na, xyoo no tom dim npib doo lawv yuav noj tsiab dua thiab. Zoo siab tiag tiag li. Tus Hmoob no hu kuv yam ceev them na, tes yog xav tau dab tsi na. Tsis paub hais tias yog poj niam los txiv neej li lus. Hmoob xav tau koj lub dab tsho, xav tau koj cev, xyov tias yog xav tau khaub ncaws los xyov tias yog. Tiag tiag no lawv twb muab tshaj tawm tag li. Nej tsis tos li. Kab mob, Nkauj Mim, Nkauj Mim nyob pub pem, pem dab tsi os. Nws txiv thiab kuv txiv ces ib hnub xa ho ib hnub yuav. Nkauj Mim. Txiv nyob ua tub hluas tsis paub muaj hnub xaus xwb. 10 ntau triệu. Peb yuav pem moo niam ntxawm. Kuv sim khaub ncaws nej hnav tab kuv qhov rooj ci ci. Tab sim tau zoo thiab os, qhov rooj lam ci xwb tab kuv lub tsho khuam no me ntsis qias neeg. Tsis qias, kuv nyuam qhuav hnav, qhov ntxhua tab yog me ntsis qub. Yuav qias na. Muab tsho pem koj los kuv sim ib teg seb. Nag hmo na, nag hmo muaj peb tus viv ncaus kom kuv sim khaub ncaws rau nej seb no, yog leej twg los lawm no los koom kuv na. Yuav kom kuv sim thiab. Kuv tias, ub, kuv laj sim them kuv muab thaij duab xwb tau lawm los yog tias tsis tau, xav pom kom kuv sim thiab no ces los na. Tab mas kuv nyob hauv tsev mas qhov chaw me ntsis ci ci mas pom tau tsis tshua zoo nkauj na. Zoo thiab hos. Lub no xim xiav na. Zoo nkauj tshaj na. Tab lub Kaw lub qhov rooj nram koj hais cas dawb luaj. Leej twg cas maj hu kuv luaj thiab ne. Tsis thaum zoo los nyob laij, tsis thaum zoo los muab kaw koj. Kaw kiag, kaw kiag. Pom dawb them na, pom dawb them. Tab nws dawb them. Koj muab kaw koj hais dawb suab me nyuam laij. Cas leej twg yuav nquag hu kuv luaj tiag lauj. Cem hauv no lawm laj. Hais lus loj loj hab xav cas ne. Lub no, lub xim no na, zoo nkauj tshaj plaws li na, tshiab tiag tiag li na. Zoo nkauj tshaj li na, tab mas kuv nyob hauv tsev no es kuv lub maiv nws pom tau dawb dawb muag tsis tshiab na. Nyob sab nraud no tshiab tshaj plaws li na. Nws zoo nkauj heev li na. Kuv twb xav tias kuv twb muab thaij thaij duab ces kuv tsis sim no yom, tab sis mas muaj ib co viv ncaus lawv tias, o, kom kuv los sim lawv yuav los saib yog lawv nyiam thiab zoo li cas. Kuv muab thaij duab ces lawv tsis pom no na yom, ces kuv los sim na. Yog leej twg los lawm no ces kuj los saib, leej twg los lawm no ces ho los koom hais nyob zoo rau kuv na. Khaub ncaws zoo nkauj kawg li os, zoo thiab na, zoo nkauj kawg li thiab na. Zoo nkauj heev na, wb xav teb chaws zoo nkauj. Ib co txaus cov 60 thiab 50 thiab 45 los mus xwb na ib cov khaub ncaws no. Ub, tsis ua leej niam zoo os. Lub no ces ua ntiag liab na, ob lub no yog ib tug ntaub xwb na. Ces no ces ob tug ntaub no yog ib tug na yom, ib tug tab sis tus no ces nias tus ntug ntsuab no na, nias tus ntug ntsuab no. Ces nws, o, kuv lub maiv es cas pom dawb muag tag npaum no li. Tig no saib ho yuav pom txawv li cas tuaj. Dawb muag tsis tshiab kiag ne. Maj hu kuv luaj no cov Hmoob no thaum kuv tsis ua num tsis hu li na. Dawb muag heev yom, dawb muag tshaj li, dawb muag tsis tshiab yam li nyob hauv. Cas yuav hu kuv luaj tiag li. Kuv twb nyob laij koj tseem tso tsis npaij thiab koj nyob tau laij cas. Ob, nws tuav aw. Ntua ne, koj ua txiv hais cov neeg, koj cov neeg tsis ua noj ne. Tuab them na, tes yog koj niam txiv neej them na. Tab tsis nyob laij no koj teb. Zoo nkauj heev li na. Tab mas pom tau, yog li no thiaj pom tau tshiab zoo nkauj zoo mas tuav li na. Koj tsis los ces nws nyab tsis thwm yam twg mas. Lub no zoo no na, wb tseem tab tom ua cov dab tsho no coj los ti. Tab tom dab tsho ti, nag hmo maub xaws ib hmos, nag hmo maub xaws ib hmos tsis pw li na. Maub xaws ib hmos, xaws tau ob hnub no, xaws laib kaum cev. Cov ti dab tsho tag koj muab cia tas. Cia tas. Laj tshawb ces sim ob peb lub cov tsis tau ti dab tsho no. Laj tshawb li kuv muab pav ib pob pob, koj muab pav kiag ib pob pob muab tshawb kiag. Mus tsev tuaj koj twb muab thaij tas lawm. Rov qab muab khaws. Cov kua nplhaib nplhaib ne. Tsis ua lawm kuv tsis paub. Cov tsis tshua tshiab los tso koj mog. Cov Hmoob no hu dhau thiab ces ib ntsis.